Ready? Yeah, welcome back to PFS Films. Yes, guys, this is a brand new movie. This one is a family movie where every family have a eye open, children and parents. Yeah. Most of it, yuh know seh sometimes this happen inna di whole entire world. So, we waan do some giveaway. Please, after yuh watch di movie, listen out how di giveaway go done, because we waan mek sure di viewers dem earn something back fi a watch di movie. Please share, like and subscribe. Please, mi a beg unu. Remember, my birthday is coming up in May. May, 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 May. Good morning, Mommy. What fi breakfast? Morning. Morning. Yuh nuh see no egg round deh? Egg finish? Yes. Alright. What, Mommy? Morning. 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 Mommy, I can buy my boyfriend jeans. Yeah? My boyfriend jeans and one crop top. And see, I see him school top mi, yuh know, so. Yes, yuh want. My boyfriend jeans. Boyfriend jeans. Turn round. Look pon her good. Look pon her and nuh look pon mi. Turn round. Mek she see yuh. Yuh see how she looking deh? Very nice. Yuh nah go look so. A man yuh want? But I seh pants name, Mommy. Weh yuh mean yuh mi fi go buy boyfriend jeans gi yuh? Yuh want a boyfriend? So yuh buy it gi her. Seh yuh want man now? Weh yuh mean? No, Mommy. A seh jeans name, boyfriend jeans, Mommy. Weh yuh seh? A seh jeans name, boyfriend jeans. Dem call dem a sitten yah boyfriend jeans. Yes, Mommy. Mi wonder why dem call dem so. A boyfriend dem want unu fi have now? No, Mommy. A just so di jeans look, Mommy. Alright, nuh worry yuhself. As soon as mi get some money, mi buy one fi yuh. Just remind mi. One like that? One like it. Just remind mi. Yes, Mommy. And if yuh tek too long fi remind mi, mi nah bother buy it neither. Alright, so what happen today? Today a di day now, weh wi a do? Yuh gwaan out a door, go rake up di yard, weed up round a di back, wash up di plate dem, clean out di bathroom, and yuh gwaan down a Burger King go buy one burger. Gwaan. So, Mommy, wah happen to she? Weh yuh mean wah happen to she? If she a go rake up di yard and do one sitten inna di yard, weh she a go eat? Don't worry about it, mi darling. Di two a unu a mi daughter. Mi a tell her weh fi do, and mi a tell yuh weh fi do. I am di mother. Weh mi go eat after all dem hard work deh? Mommy, dat unfair fi do. How unfair? When yuh buy di burger, yuh give her piece. If yuh vex seh she nuh get one whole one. Mi gi half a it. Mi gi half a it. More. 'Cause dat unfair. And mi help yuh rake up di yard too. Oi, oi, to be nice. Yuh chat too much. Sorry, Mommy. Help her rake up weh she yard. Yuh crazy? Yuh sick inna yuh head? Eh? Sorry, Mommy. Yuh look like yuh waan go pon some real serious punishment, yuh know. Mi tell her seh fi go sweep up. Yes, Mommy. Mi mek sure. I just told your sister to sweep up di yard, wash up di plate, clean out di bathroom and go round deh, so go weed up round yah. Yuh go tell mi yuh help her do what? Yuh mad? Gwaan a Burger King, go get one burger, find something down deh fi eat. Or if yuh nuh waan go down deh, yuh go inna di kitchen, go look out something fi eat. And if yuh waan give her some, yuh give her some. Mi nah go down deh. You're not going down there? Mi look out fi something inna di kitchen. And if yuh waan give her some, yuh give her some. Mi never tell yuh fi give her none. Gwaan. Alright, Mommy. Soon come back. Yes. Mommy, a one egg mi find inna fridge, yuh know. And yuh know seh mi a split it inna half fi mi and Shanice. Yuh nah eat yuh food? Mommy, mi just tell yuh seh mi a split it inna half fi Shanice. Eat di food. Mi will give her something else to eat. Alright, Mommy. Mommy, mi a cook it. Mi done work up yard. Yuh sweep out di place? No, mi don't leave yuh key yard and wash di plate. A who and who just cook bout breakfast inna di kitchen? She alone. She who? Who yuh a talk to? Who yuh a talk bout? Mi? A mi yuh a talk to? A mi? Sister. Yuh sister? Okay. So like how she look bout di breakfast, why yuh don't go and wash up back di plate and wipe off di stove? Again? Mi nuh get nothing fi eat. Go mek she give yuh likkle. Gwaan. Hey, tek it. Mi did save some fi yuh. Yuh eat already? Yeah, mi eat some. Mi just seh mi a go save fi yuh. Cause mi nuh know Mommy seh so, yuh know. And wi come from di same mother. Cyaa, cause mi a dead fi hungry right now. Alright. Nuh eat through da door so she nuh see again. Yeah, alright. Mi a go back in and tell her seh wi eat it off already. Alright. Weh yuh mother deh? Uncle, wah happen? Wah gwaan? Weh yuh mother deh? Weh yuh out a do, yuh a do? Mi mother in deh. Mi out a do because she want mi do too much something and nuh want feed mi. Now mi tired. Your mother do that? She deh. A give yuh whole heap a work and nah feed yuh? Yes, she tell mi fi rake up di yard, go weed. Mi nuh even know fi use cutlass. A nuh my sister that. My sister nah do that. My sister nah do that. So yuh see mi a tell lie? Yuh come here, yuh coulda carry two juice, yuh come wid one juice. Yuh see mi? Mi can know when unu nuh drink juice and when unu nuh want drink juice. I come here because I come fi chat to mi sister bout something. Anyway, she inside? Just now. But she nah treat mi fair. She treat Alexa better than mi. Cause mi seh to her seh, "Yuh can buy mi one boyfriend." She go ask mi if a man mi, if a boyfriend mi want. But I ask the same boyfriend question. Alexia want. But I ask the same question. So Alexia get Why yuh want a boyfriend? Is a boyfriend jeans, uncle, di jeans. What? What yuh mean by pants? Pants yuh want? Yeah. But di pants name boyfriend jeans. Why yuh first hear that? She old. Look a gyal. A who yuh a call old? Yuh. A who yuh a call old? Yuh old. Maybe that's why mommy deh treat mi so I feel like mi head deh go. Well, a your mother still, unu must figure it out. A your sister. Mi a talk to her still bout it still, cause him fi treat unu equally. Mi just don't feel like mi want run away. Yes, man. A yuh mi come to, yuh know, cause mi nuh like wah a gwaan right now. I really don't like wah a gwaan. Fi seh mi and yuh a brother and sister, and a so yuh deh go along. Why yuh just barge inna mi place so? Yuh not even knock, yuh nuh call, nothing at all. Mi nuh understand, a yuh di list? So mi haffi call my sister fi come a yard? A nuh that. That is not the point. Suppose mi did naked, yuh just barge in fi mi like that. Yuh cyaan naked and di door open. We a brother and sister. Of course, yuh know mi man, we a brother and sister. Yuh call and then yuh knock. No, yuh nah go naked in, yuh nah go naked in front di pickney dem, so nuh tell mi that. How far pickney dem? A nuh boy pickney, a two girl pickney. Two girl mi have. Whether girl or boy, yuh nuh supposed to in front a dem naked. Whether true yuh a woman or yuh a dem mother, no. Yuh nuh supposed to deh in front a dem naked. Mi nuh know how that. Because dem will do it in front a other people too. How that concern yuh? That nuh have nothing fi do. Anyway. Weh yuh come bout? Weh yuh come bout? Something mi want talk to yuh bout. Can I excuse me? Mommy, can I take a walk? Alright, later. Shanice! Yuh hear weh mi a seh now? Mi nuh like how yuh a gwaan, man. Mi and yuh get a money fi share, and yuh tek di money fi yuhself. I just see yuh come down. We a one blood, yuh know. We a one blood. Papa, yuh nuh have no use fi money. Yuh spend too much money inna yuh life. A fi mi time now. So a likkle change weh mi get fi mi and yuh, just through mi use it, yuh deh come argue wid mi fah. When mi get back some money mi gi yuh weh yuh did fi get, mi use it and do something. Look how much time mi lend yuh money. Mi nah no use di money. Mi nuh want, mi nuh have woman and pickney a yard too. But look how much time yuh borrow money from mi and yuh nuh gi mi back. It's quit. Mi nuh like dat, man. Yuh don't do dem sitten deh. It's quit out, man. Mi and yuh a bredda and sister, dat a nuh nothing. So yuh come fi quarrel wid mi through one likkle money weh mi get fi mi and yuh and mi use it and nuh gi yuh none? Nuh like dat, man. No, mi know seh yuh nuh love mi as a sister. Everything good. As soon as mi get back some money, mi gi yuh back. But yuh see, as long as yuh live, nuh borrow no more money from mi again. If mi never love yuh as a sister, mi woulda go down a station and tell dem seh yuh rob mi. Mi and di whole a di police dem down deh deh. Mi and dem deh, dem nah go believe yuh. Dem a go know seh a lie yuh a tell all when a true. Okay, so a so yuh plan. Yes. Why yuh deh angle yuh daughter dem unfair? Weh yuh mean? Why yuh nah balance dem routine? Weh yuh a talk bout? Mi nuh know weh yuh a talk bout. Come straight now. Mi just see Shanice out a door and him seh yuh a gi him, yuh a tell him fi go weed up and chop and rake and wash plate. Yuh cyaan deh do dem deh something deh. A two a dem mi tell fi go weed up di place. Mi never tell she fi do it. What a girl wicked, man. She nuh waan do it. She nuh waan help di next one. Dat mi deh tell yuh. Two a dem a sister. Yo, mi seh likkle girl lie. Yo, a something dem mi cyaan trust him, yuh know. Di likkle girl tell mi seh yuh gi, come here seh my sister do dat. Mi wouldn't do dat. A di two a dem mi tell fi weed up di place. Half a mi see yuh treat dem from dem a baby come up, mi a seh. Yeah, 'cause mi love dem. How my sister go give one somebody so much work fi do? Oh, she nah hear so good. Mi tell di two a dem fi weed up di place and maybe she waan tek it up pon her head and do it. 'Cause she a seh her sister and she love her sister. Mi cyaan do nothing bout it. Mi never tell she one fi dat likkle girl, yuh know. Mi want, mi a go mek him check pastor one a dem, yuh know. Yes, she want prayer. 'Cause pastor need to, mi haffi go seh, Miss Pastor or Pastor, whatever yuh name, pray fi dat one deh, 'cause him lie. She lie. She want prayer fi true. Come here to my good sister. Wait, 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 wait. Yuh used to buy dem matching clothes, but mi nah see yuh buy dem no matching clothes again. And why? True, because di money weh mi did get and so mi use it do something, that's why. But mi plan fi buy her something. Yuh might talk about some boyfriend jeans. Mi a buy one fi her. She ask mi bout it already. Oh. And mi tell her seh mi a buy fi her. But I wish I want dem boyfriend jeans though. When dem a look man, dem seh dem want boyfriend jeans and dem tell mi lie, oh, a so di jeans name. Okay, so to mi all, and dem young. Dem a fling a new name pon mi weh not even exist yet. First mi a hear seh clothes can name boyfriend and girlfriend. She want boyfriend jeans. So mi a go give her boyfriend jeans, 'cause it look like a boyfriend she want. Mi have a matching clothes fi dem still. Mi a buy one matching suit, give dem it, and tek dem out one day. But right yah now, when dem give mi likkle dividends inna next week. So yuh know seh a dat yuh a talk bout, and mi just a go tell yuh seh, yuh nuh bother think bout it fi mi give yuh back. Just mek mi stay wid it. No. Yuh want it? No. Mi go want it back next week. Alright. Mi have pickney a yard too. Mi a give yuh back, mi a give yuh back. Mi a go give yuh it back. Mark it down 10, mi seh mi a go give yuh it back. Alright. Mek sure, yuh know. When I check yuh back. Yeah. Mi seh mi tired like a wah. Tired a dat yah girl. Right now, I see dem, mi a go see dem right yah so. Mi tired bad. Mi waan go walk, go back over fast now, 'cause yuh know mommy deh nuh tell mi seh mi carry yuh go and give yuh to man. Mi nuh know why mommy stay so. Why she stay so? She just treat wi different. Yuh know. She just treat yuh unfair. And mi back a hurt mi, I know much mi do from morning. Mi know. No, man. Memba wi usually wear matching clothes and all a dat when wi look old. None a dat nah happen again, girl. Yeah, tell mi, girl, mi see it, brother. Mi see it. Just don't appreciate him fi move out. Same, 'cause mi cyaan bother wid her sometime, yuh know. Sometime mi feel like stranger inna di house. Mi feel like a just catch mi did a catch. Mi feel like one orphanage. Same, cause sometime mi haffi a siddung and a really a wonder if Shanice a stranger or something mek she a treat yuh so. Mi haffi really wonder and siddung and seh, a must Shanice a stranger or something, cause how she a gi yuh so much work and all a dat and nah gi mi nothing. Yuh nuh see, later on, yuh nuh see seh she, weh it name deh, gi mi money, she a go tell mi seh fi go down a Burger King and yuh do all a di cleaning. So she stay. Mi just a go and suck salt, yuh know? Cause mi nah no other choice and mi nah know fi go, so mi haffi just go and suck salt. She alone mi know right now as my mother. Mi nuh deh pon dat, cause yuh a my sister and mi love yuh, so mi nuh deh pon dat, but she deh pon. Anyways, right now mi a come go home before she seh mi carry come gi a man. Come now, mi a go seh, home. Oh, go up yah, girl. Come. Cause tired like a dog. Go pon water. Come on, mommy, a fold up some clothes, man. Unu nuh see rain a come down? Yeah, mommy, but wi reach before di rain can fall. Weh unu deh come from? Mommy, yuh nuh just tell mi seh fi go tek a walk a while ago? Just likkle while? A long time dat. Weh yuh call just tek a walk? A man unu go look? Mommy, no, mommy, yuh just tell mi seh fi go tek a walk. So unu lef di clothes dem weh mi wash wid mi two hand dem pon di line as di rain deh come down, and mi haffi turn round and tek dem up and den deh fold dem up. A mi a unu servant? Okay. Mommy, mi help yuh fold, mi help yuh fold up di clothes, mommy. Hello. Gosh, mi just know. Help yuh fold up di clothes dem, cause yuh just tell mi fi go tek a walk a while ago, and now yuh a change up yuh mouth. Mi keep mi mouth shut, yuh know, cause mi nuh have much luck. Look here, mi notice from di other day seh yuh nuh have no manners, yuh know. Mi notice it. Mi tell yuh. She nuh see mi a seh nothing to yuh? Mommy, but she nuh seh nothing bad a while ago. Yuh want mi box up pon yuh lip? Eh? Every time. But every time mi seh something to yuh sister, yuh deh tek up yuh foot pon yuh head. Mommy, but because a true, mommy. A true, mommy. Weh yuh mean? She nuh seh nothing bad a while ago. Okay, yes, when yuh done, go sweep up yuh yard. Yuh chat too much. Yuh put yuhself inna trouble. And when yuh done, yuh go scour down di dirty bathroom round deh so. Everything mi seh, yuh have problem. She's your sister, mi deh talk to her, yuh tek up yuh foot pon yuh head. Oh, yuh so nuff, Nafisha. A wah? A weh yuh hear bout? Mommy, but Yuh a smell yuh arm now. Yuh forgot seh a mi a di mother in here so. No, mommy. Look like yuh nuh know how fi talk to mi. A wah happen to unu? True because unu father dead, unu feel seh unu fi come talk to mi any and anyhow. A nuh so it go inna dis, yuh hear mi? But den a mi seh fi treat wi anyhow. How mi a treat unu? Unfair. Mi tell yuh seh mi want one boyfriend jeans, yuh go ask mi if a boyfriend mi want. If a boyfriend mi want, mi nuh go seh I want Shanice. Boyfriend. Yuh want mi ring off dat piece a lip deh weh yuh have? Remember seh yuh nuh get dry now. Shanice, weh yuh mean if yuh want boyfriend, yuh go out a road go look it? So a dat unu just go do? No, mommy, a walk mi go walk. So what kind a boyfriend argument? Yuh know what? Mi did promise yuh. Move from in front a mi. Yuh come, yuh tapping eyes. Stand right deh so. Don't fold up no clothes deh so. Oi, fold up yuh rest a clothes dem. Tek it up. So, mommy. Tek it up. Shut up. No, tek up di clothes. Really unfair. Hello, weh mi belt weh mi did use buss her ass last night? Weh? Mommy, weh yuh a go lick her for? She nuh do nothing, she a fold up di clothes dem deh, yuh know, mommy. Yuh nuh see she throw it down likkle while. Mommy. Like yuh have problem when mi talk to her. Mi nuh have a problem. What is your problem? Shanice, nuh bother do dat. Memba seh yuh nuh have no luck. Memba seh yuh nuh have no luck. Nuh bother do dat. Hey, hey. Everybody a turn big woman pon mi in yah. Aye, bwoy. And yuh still a do it. Yuh start grow seed now. Yuh forgot seh yuh a girl. Alright. Eh? I mean, I can allow you alone with you and her alone in here. Mi already a fold dem, man. Fold up di clothes dem. A matter of fact, a matter of fact, mi nah Shanice, a likkle bit a clothes, just fold it up. Mi nah fold up no more. Tek di rest a dem and fold dem up. Fold dem up. Mi help yuh. Leave it. Gwaan over deh so. Mommy. Yuh torment. Mi see. Mommy, mi nuh torment. So what if mi help her fold up likkle clothes, mommy? Yuh nuh fold up some already? Weh yuh come bout? Mommy, when mi fold up, mi nuh fold up nothing. A nuh dat. A yuh yard, yuh fi go weed up and scour down di dirty bathroom. Why yuh waan fold up clothes, a wah? I have a problem with that. Okay, so gwaan and come out, 'cause yuh nuh have no manners, yuh know. And mi did notice yuh from di other day. Mommy, weh yuh mean? Mi talk to yuh di other day bout yuh no manners. Yuh come back again? Eh? Mommy, just because mi a tell yuh di truth. What truth? And yuh a treat her unfair, mommy. Unfair. Yuh vex bout it. Vex bout what? And a mek mi waan clean up toilet. Mi just nuh waan yuh talk when mi a talk. Yuh nuh supposed to talk. Alright, mommy, mi nah talk when yuh a talk, mommy. Okay. That is it. Bye. Oi, come here, come here. Come here before yuh lef. Gi mi mi money weh yuh tek put inna yuh purse, so yuh thief out mi money from out yuh purse. Gwaan, which part a deh go? Mommy, alright, we don't have to answer you. Yuh come in, ring off yuh ears. Come here. Come here. Come right yah so. Mek mi see who fi, a yuh sister brassiere yuh a wear? Mek mi see it. Yuh? Mek mi see it. Look yah. Siddung back deh so and fold up yuh clothes dem. Yuh too. Tired. Tek dem up. Tek dem up. Buy mi one juice. Juice? Mi nah no money. Di last money mi have, mi give it to yuh sister. Fold up di clothes dem. Tired. When yuh done, yuh go drink some water. Put likkle salt in deh. Mi belly hurt mi. Yuh know, yuh mi seh if yuh put likkle salt in deh, yuh belly wi stop. Any it a hurt yuh, it wi stop. No thirst. Eh? A nuh go quench mi thirst. Yuh seh yuh want some drinks. Water. And mi nuh have no drinks. Gwaan go ketch some water a di pipe and put likkle salt in deh. Mi nuh want no salt water. Mi tell yuh mi have no But if yuh seh yuh have belly ache, a weh dem use fi belly ache? No salt water? Mi seh mi drink di water, belly go hurt mi. That's why yuh fi put salt in deh and yuh nuh have no belly ache. No more talking. A nuh go quench mi thirst. Fold up di clothes now. Mi tired. So mi fi continue fold up here, after mi fold up so much already. Come here. Get up, get up, and nuh tell mi no. Get up. Jesus Christ. Give mi this. Okay, yuh full a attitude. Hold up dat foot deh. Hold up yuh foot. Hold one a yuh ears and one a yuh foot. Now. Mi fold up di clothes. Yuh gwaan hold yuh damn foot and yuh ear. If yuh ever mek yuh foot drop out a yuh hand, yuh wi see. Mi a mek yuh run round di house 10 time fi today. And mi go mek yuh jump like a frog fi 20 time. Yuh too out a order, yuh nuh fi have manners. Yuh know what? Gwaan outside. Mi nuh waan see yuh. Gwaan. Gwaan, gwaan. Yuh nuh manners, that's why a gwaan gi yuh di pot dem fi score. Yuh see how dem bun up? But yuh can't even fry egg and so fi yuh see. Mommy, weh yuh a go? Mi a go pon di road, yuh know. Oh. Yuh know seh a one egg mi see. A mi fry. Put back di broom in so. Mi see seh yuh torment. Put it back. Weh yuh mean? A one egg mi see. So nuh one egg yuh fi see? A one egg yuh fi see. Weh yuh waan see? Two? Gwaan round deh go fry di one egg weh yuh see and leave mi alone. Mommy, remember seh a two a wi, mi and Shanice. So one egg can share fi two a unu? Yuh know much one egg can share fi? All 15 somebody. Gwaan. Mommy. Morning, Mommy. Mommy, yuh know seh a one likkle egg. Morning. Oh, weh yuh look fi mi so? Mi a clean up di place. Get up. Mi too out a order. Fold up di clothes dem and unu can tek dem up. Everything Hey, Mommy. Fi mi. Mi can get one egg today fi miself? Mek she share di egg fi yuh and her. Nuh yuh sister? But yuh deh always. A mi sister, yes, Mommy, but a yuh daughter, yuh must can gi her one egg. Di egg weh mi leave round deh a fi yuh and her. Di egg weh mi leave round deh a fi yuh and her. Yuh hear it two time. Much time mi seh it? No more egg. Oh, God, what? Mommy. Can't buy no more. Every day wi share it. Ah, come look here. Yuh see, hello. No, sir. Yuh see egg weh yuh see round deh? Yes, ma'am. Yuh see if it look like it too big and yuh alone cyaan nyam it, 'cause a cyaan small, it too small. Give her di whole a it. And yuh sister, no, no, don't tek none. Alright, Mommy. Bye. Yeah, mi crave, mi cyaan bother wid dem. Eh? Yeah. Alexa. Yes, Mommy. Come here. Shanice! Shanice! Yeah. Come here. Yes, they sound hungry. Come, sweep the place. Excuse. Come make up the bed. Spread up the bed. Sweep out the house. Yeah, but Mommy, mi a maid. Mi alone cyaan sweep. Alright. Spread up the bed. Mi nuh waan spread either. Oh, no. Can you just spread the bed now, Shanice? No, spread now. So, yuh want mi fi do everything inna yuh room? Mi do everything what I do yesterday. Alright, mi sister. All mi know seh when mi come back, Yuh a go weh? Mi waan come back and see place tidy. Gi mi mi bag. That likkle bag deh, Mommy, yuh can buy one burger fi mi, please? Any money weh mi mek, I will give it to yuh and yuh go buy di burger later. Alright, Mommy, gi mi a hug before yuh go, yuh know, yuh just a walk off so. Yuh nah hug Shanice? No, no hug. Mi never go hug her up. Yuh hear how she nuh have no manners? Shanice. Big, stupid and dumb. Yuh have manners, Shanice. Yuh nuh have no manners. Yuh see why mi haffi treat yuh dat kinda way yah? So yuh a mi mother, yuh expect mi go have manners and yuh nuh have no, no. Oh. So yuh waan follow mi nuh have no manners? Dat nuh good. Yuh nah go reach far. And yuh see di no manners self? Stay deh watch mi. Watch yuhself. Yuh see di no manners self weh yuh have? I hope yuh listen yuh sister deh talk to mi. So mi ready fi gi yuh some real slap. Tek dem. Mi cyaan wait fi him tek read yah. Hello, miss, miss. Hello. Hi. Hi. How are you? I'm good. Can I beg yuh a minute, please? Yes, wah yuh want? Yuh know seh, bwoy, like, Father God just send fi stop, because like something wrong inna yuh family or some something. Yuh know, yuh kinda look stressed out, like yuh a go through something and yuh a hide something from yuh family and yuh nuh want dem know and yuh a keep it to yuhself. And, but yuh know yuh can come join church and baptize and give yuh life to God and come a church and we pray and sing to God, 'cause yuh know yuh deh di right way. Wah yuh think bout it? Bwoy. Yuh know, wah yuh seh, yuh nuh angry? No, mi nuh angry. This a just yuh face? Yes, just my face. This is just your face. Yes, and you're not angry. I'm not angry. Well, mek mi tell yuh something. If a di devil send yuh come, tell him seh yuh buck up a one a God children. I'm a child of God, man. That's why I'm inviting you to the church. Every time unu see God people, unu tell dem lie, oh, God seh. Unu, a time fi unu stop tell lie pon God. When God, which part yuh see God? When God tell yuh seh, fi tell mi seh, mi stress out and mi have family problem and mi fi come a church? I can see it on your face, man. A lie yuh deh tell. The blood of Jesus against your stupid tongue, you's a liar. That is a lie from the pit of hell. I said you need to come into the church, you know. You're not listening, man. When God send persons to unu, unu don't listen, you know. How yuh, false prophet? Weh yuh come from? I'm not a false prophet. Look pon unu two. A unu di Bible speak about and God word never lie. Weh yuh come from, woman? Yuh think yuh can come, yuh think yuh can come teach mi no doctrine bout Jesus? I said the Lord said, I should tell you, come into the church, or else you're gonna have to repent now. I said, come into the church. Alright? I can't say I never warn you, you know. I said, come into the church. You're gonna have to repent. Alright? Lady, go and go repent. You need to repent. Yuh first fi go repent and stop watch mi. You know. And nuff a unu inna di church a crosses. Yuh hear? God a look out a road fi di sinner dem. Yuh already inna di church? Stay in there. But I hope yuh change yuh life. It's not two. Yuh see it? Yuh dumb, stupid and fool. I have five children. Mi have five children. No, yuh know bout dem two deh because people come inna di church come chat people business. Bad and yuh deh treat one good. Dat a fi mi business and nuh fi yuh concern yuh. You need to repent now. Lady, weh yuh have wid mi? Yuh hear seh mi deh wid yuh husband? No, man. The Lord What is send me here to you. Stop tell lie pon di Lord. You need to repent, I said. God not even And stop treat one better than one. What the Bible tell you about that? God not even speak to you for 1 minute. The stone that the builder refused become the head cornerstone. You have to be careful of what you're doing, you know. Look pon yuh too. You have to be careful, man. Which church yuh go? The Tabernacle of Faith Apostolic, man. What you talking about? You have to be careful. Well, mi nuh go a dem deh church deh. Mi nuh go a dem deh church deh. Mi nah go a dem deh church deh no at all. Why? And unu too lie and wicked. And everybody unu see pon di road, unu tell dem lie and seh God seh, Jesus seh. A so unu walk round and beg offering. Nuh bother wid it. Watch and see. A offering yuh a look? Remember, no, I'm not looking at offering. Yuh a look one offering? No, I don't need it. Miss, yuh see, di next time yuh see mi, please, mi a beg yuh. Yuh see, di next time yuh see mi, if yuh need a offering, just stop mi and ask mi if I can give yuh a offering. I will give it to yuh. To donate to di church or yuhself, because mi can see it pon yuh seh yuh hungry. Listen what I'm saying to you now. From di crown of yuh head to di sole of yuh feet, hungry a kill yuh likkle backside. Yuh come stop mi a beg mi offering and nuh know how fi beg, yuh a tell lie pon Jesus. Woman, listen to me. Back to the sender. Remember, everything weh yuh just seh to mi. Back fi this pastor and seh, oh, the pastor, yuh know this. Yuh gonna have to repent and yuh gonna have to talk the truth to yuh daughter dem. Don't worry about it. Bandana deh weh yuh have pon yuh head, it haffi turn green before mi. Warn who? Yuh can warn mi? And mi have bend two knee and know my bedside fi go kneel down. Yuh can't tell mi nothing bout God. Yuh cannot treat one better than one, yuh know. And that is where you're going wrong. Lady, how yuh up inna fi mi business so? Yuh a wassaht? What is it? Cause mi know God nuh tell yuh nothing bout mi. Then how would I know your business? Your name is Candy, right? Because yuh cock up and deh listen people business and deh fast inna people business. That is my prerogative, not your business. How this concern yuh, lady? Because God tell me about it, yuh know. Stop from call God name. Right now, God vex wid yuh. Nuh mind chop, God push yuh off a bed later. Right now, yuh stand up here seh yuh tell lies, yuh have five pickney, yuh know a two pickney yuh have, yuh know. I have three children overseas and two in Jamaica. Weh yuh know bout mi, man? Is five man mi tek and di five a dem breed mi. Weh yuh want? And yuh don't even know all a di father dem. Mi know di whole a di pupa dem. But none a dem a nuh yuh man, so mi nuh know how dat concern yuh again. No, I don't need a man. The only man I need is Jesus right now. Hey! Yes, God, please, mi a beg yuh fi come down right yah so come help mi. Yuh nuh want no man and yuh a nuh virgin. Look pon yuh. Mary Magdalene. Don't worry about it. Just remember that you're gonna have to repent. Go on about your business, but I'm not angry. This is just my face. Look pon yuh shirt. You have just one week to repent. Right now you're angry with yourself. You're angry with the devil. You're angry with Jesus. Nobody angry with me. The Lord said you have 1 week to repent. Miss, gwaan. Remember, you have 1 week to repent. You go repent before the 1 week come. Go and repent. Have a good day. Mi nah tell no lie pon God seh God seh yuh fi go repent before 1 week. Mek sure seh yuh repent from now before yuh a teach people fi go repent. Go and repent. And yuh so lie and wicked. You don't know that. You said go. Go along. When unu want people money, unu tie up unu head and come a roadside wid Bible and a beg people money. Woman, it better yuh did beg more offering, yuh beg too much. Gwaan one time. And leave mi and mi family business alone and stop tell lie pon God. Gwaan, yuh a go come back fi prayer and nah trouble yuh. Gwaan. From yuh, unless mi turn and sick yuh mad. No worry yuhself. Mi nuh want no prayer from yuh, and the next time when yuh see mi, woman, do not stop me, because look here. I will stop you if the Lord said I should stop you. You mean I should not stop you? I'm not working for you, I'm working for the Lord. Yuh know seh yuh right. Because first of all, when yuh stop mi, mi shouldn't stop because you're not the stop sign. STOP do not mark on yuh, and yuh nuh stop light. So mi did see green, and that mean mi shoulda go and mi go stop, 'cause yuh look like a red. Gwaan, I go pray for you. Have a good day, I go pray for you. Lesbian girl. Father God, this woman, Father, forgive him, 'cause she a go through stress and she not even know she a go. Oh, she, oh my God. She tell lie, seh she a, well, she a go come back, seh she a go want a likkle prayer, and she a go repent. Oh God. I know why my sister is suffering. Good evening, sir. Hi, hello. Afternoon. How are you? Fine, you know. You look like you're in a worry, but I want to take at least a minute to talk to you. Yeah, 30 seconds. You know, I would like to invite you to my church, you know. What you want to do? You want to get food? No, we don't do food. We help people, we pray for people, we help deliver people, do deliverance and all of those stuff. What you call deliverance, by the way? No, no, deliverance, man. We take the evil out of people. Mi did tell yuh seh evil inna mi, mama? Sir. Did I tell you seh evil inna mi? But the way you deh walk a come, mi haffi stop you, you know. No, the way how mi a walk a because mi tired. Mi a walk deh go from mi sister yard and mi feel tired. But mi a ask you fi come inna the church. You know, when you come in the church, you know, it's the right place you come in, you know. Oh. When you're out there, so when mi a come inna the church, you do? That come in to praise the Lord, you're not praising me. So mi can praise the Lord a mi yard? Yeah, you can. But you need to give your life to God. Then mi nuh can give God my life. You need to get baptized. Well, so mi can baptize mi own self? No. Mi can sprinkle water on mi head and say, "Holy Mary and Jesus," and No. You have to get baptized, man, in a church. Yes, you can't just sprinkle water. Mi see pastor carry people go over beach go baptize dem. Why mi can't go over there go dip myself and baptize myself? Why mi can't go a river? The last pastor try to baptize somebody in a river. They couldn't find the two of them. The two of them underneath the water. Well, I'm not like that. I know what I'm doing. A drown unu a drown mi four time. I'm not going to drown you. But you need to come into the church. Unless mi a get money. Because mi see pastor a drive Benz while deacon a walk. If mi a come inna the church as a position, what they call it? Missionary. Missionary? Inna di church, mi haffi mek money. So how yuh go mek di money? Di offering throw is for di church to buy things to contribute to di church. We don't tek di Lord money and buy car and buy all of that. We are not those type of people, yuh know. I know mi notice yuh don't know pastor. Yeah, are you a pastor, matter of fact, before mi ask you? Yes, I'm a pastor. Alright. Yuh know, mi notice yuh don't know pastor. When nothing a gwaan fi unu inna church, at that time, unu walk up and down and knock down people house door. Fi carry dem. Mi never knock down yuh house door, sir. Mi see yuh pass. Alright. And mi stop yuh. Well, and that unu do, unu turn up pon road and try fi capture we and publish we mind and bruk we mind and a tell we seh, married before sex. Right? That is it. Married before sex. Yes. Mi now go married somebody and carry dem home a my yard and go inna bed seh mi a mek love. Mi reveal two egg under deh. How that look? How yuh going to reveal two egg under deh? Eh? Yuh tek up a female or yuh go end up with two egg? How mi go know if a female? So yuh don't know female from male? Listen mi. Whole heap a transmission or weh yuh want, weh yuh want. Yuh supposed to know dem by di look. Or transgender. That's why yuh need to come into di church so yuh can understand and know di things. Yuh know who need prayer more than mi right now? Some people up di road deh. Send dem come and let mi pray for dem. Yuh see time unu deh yah a look pon strong hearty people fi bring inna di church. Yuh nuh look strong, yuh look like yuh want God inna yuh soul. Yuh gone back pon that. Yes, yuh want God inna yuh soul. Mi did tell yuh seh mi ready fi see mi maker. It's not when yuh ready, it's when di Lord ready, yuh know. Mi tell God every day seh mi don't ready fi see him yet. It's not when yuh ready to see di Lord, it's when di Lord ready to meet yuh. When God nuh ready fi meet mi. That's why yuh need to give yuh life to God before him come and tek over dis place. Okay. Too late. So yuh a work wid di cemetery people dem and di people dem weh keep di dead body. So yuh want mi give up my life, right? To di Lord. To di Lord. Yes, like get baptized and get into di church. Oh, mi think yuh mean dead. 'Cause mi wonder why God woulda want my life now. No, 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 no. 'Cause mi nuh run dem joke dem, woman, when it come onto my life, mi want live. Sorry fi call yuh mama. When yuh go into di church, yuh know, that's when yuh live di best life and everything yuh pray for God answer. How long yuh become a pastor? How long now since as yuh a pastor? Over 12 years now. And nobody come to my church and complain that they have problem or they have issue or they come to di church and this happen to dem or nothing. Nothing never happen. Mi 50% believe yuh, 'cause yuh blouse alone tell mi seh, "I am not angry. This is just my face." Mi nuh want come a yuh church come see yuh real face when yuh a pray, yuh know. Because when nothing a gwaan fi unu, unu vex. Unu nuh want preach, unu cut church quick. But when unu see big money inna offering, unu keep church whole day. Yuh see any pastor. Sometimes we haffi tek di money too. Mi believe yuh. Yeah, sometimes we haffi tek di money and hide it. Sometimes we haffi seh God seh when a nuh God seh, because we want likkle money. Yuh haffi understand. Yeah. Okay. And yuh want mi come a yuh church? Weh yuh church name? Huh? Weh yuh church name? Church of God. Church of God? Yes. Well, flash news or bad news, I don't go to Church of God, yuh hear? I don't believe in that church anymore. Why? So yuh see, when yuh talking about church, tell mi about seven day church, because di Bible seh, "You shall rest on the seventh day." So how yuh go church if yuh rest on di seventh day? Check mi later. Alright, mi tek yuh number. I catch yuh now. Mi tek yuh number. I catch yuh now, man. I catch yuh now. Yes, yuh can give mi a call. Mi have mi sister weh mi want yuh pray for, yuh hear? I gwaan bring her come, but mi haffi go trick her, 'cause yuh see, she nuh like church. Man, bring her. She nuh like church. I gwaan bring yuh, mek yuh pray fi her, because yuh see weh she a do, mi nuh like it. She deh bruk out, mi mind tell mi, yuh know, di spirit a tell mi seh she deh bad a road, and she deh rude, and she nah listen to her mother. She a dance pon pole. Yeah, she a bruk out, man, mi know. Mi sister a dance pon pole. And she nah go a school again, she stop go a school, and she fi inna school. No. Weh yuh a do? A weh yuh a tell mi seh? Mi sister nah go a school? Yeah. Ask her when yuh go. What kind of pastor yuh be? Yuh fake. Mi sister a big old woman. Old woman wid two pickney. She is 15 and one is 16. Gwaan again now? I seh one of yuh sister is 15 and one is 16. Mi nuh have no sister weh a 15 or 16, but mi have a niece weh a 15 and 16, and see weh mi a carry go give dem yah. Two matching dress. Because a long time dem nuh wear matching dress. But how yuh know seh One a 15 and one a 16. A so yuh a walk and watch people life? Mi nuh walk and watch people life, yuh know. Listen, when the Lord speak to me, yuh know, I just speak it The Lord speak to you? Yes. All right. So just bring her come. Yuh seh the Lord speak to you? Yes. Mi down on my knees, Lord. Ask the Lord to give mi six lotto number, please. Most righteous and eternal God. Mighty God, as I come before you, mighty God, you're standing here in front of me today, mighty God. As I look here now, mighty God, he's asking Mama! Hey, hey! A the six lotto number mi a ask. Then I'm praying for you to get the six lotto number. Why you don't keep your mouth shut? You interpret the prayer, you won't get the numbers. Might as well you go on. Mi fed up. Mi ask yuh fi six lotto number. Yeah, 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 yeah. No, yuh give mi the six lotto number. Yuh seh God speak to yuh. Yuh ask God and mi give yuh. The Bible says you should pray for what you want. From the devil was a boy, mi a pray fi something and mi can't see it come. Well, yuh nuh pray fi the right thing. That's why it nuh come your way. Mi will call yuh. Yes, hurry up and call me. Yuh a pray fi get lottery number, and yuh not even want people pray. Oh, God. And let me just Hold on, man. She nuh deh yah. Sis! She nuh deh yah. Yuh deaf? Huh? Yuh deaf? Very nice. She nuh deh yah. Oh, anyway, as mi seh, a long time we nuh buy dinner down. How we a go church charity clothes? No need. And that too long fi my body. My belly have outside with my back. Nah wear that after no church we a go. Let mi ask unu a question. When last unu mama ever buy unu something weh look good? My mama never buy mi nothing in my life. My mother never buy mi. See, my mother buy mi boyfriend things and it nuh look like that. Like, okay. Like mi a go church. So a she a broke unu out fi boyfriend jeans. And then unu out, a she alone. She nah buy mi none. Boyfriend jeans, I want just one jeans, but broke out. I just want jeans. Tell the man, tell the man, tell the man where I sit, yeah. Hello, address mi as uncle. Uncle. Oh yeah, uncle. Address mi as uncle, 'cause mi wi thump inna yuh face. Sorry, uncle. Listen what mi a seh now. Unu a 15 and 16, right? What unu do a daytime? How much? If yuh ask mi how much one more time, mi go buck yuh inna yuh head. That's 60, alright, that's 60. What unu do a daytime when unu deh? Clean up. Walk bout. Especially she. But she nah no luck, yuh know. Yuh walk bout? Right now, pon the road mi waan go. Mi too. A door we a lock and we see her come. Oh, so a mi stop unu fi lock unu door? Yes. No, yuh nuh stop mi. Unu mother know seh unu a go pon the road? She gone. So true she gone, unu a go pon the road. Unu a big woman? No, but the house empty. Remember seh yuh under government law same way, yuh know. Yuh is 15, yuh know. Remember seh, yuh nuh pay back mommy the money, so we nuh have no TV. All the internet cut off. So yuh mother tell yuh seh mi owe her? Yes. Flash News, and yuh mother owe mi. No, yuh owe her. Yuh know why? 'Cause yuh nuh live nowhere. Yuh think yuh have money fi lend my mother? TV fi watch. Yuh know seh yuh a the fault of this why mi inna poor life right now. Oh. And yuh don't even know. Yuh don't, unu hold it. But let mi tell yuh something. A yuh a the fault why mi inna this a poor life right now. And yuh don't even know. I know what this. A good dress. Good dress weh? Yuh nuh see this long. How much church mi a go for Sunday and Saturday? Thank you. Sunday and Saturday alone. Thank you. Anyway, if unu a go pon the road, unu can hurry up and go on. Mi will wait pon mi sister till him come. Alright, bodyguard. Bodyguard. Wait deh. Nah go nowhere with dem a dress. A that mi a seh, yes, nobody see mi with this. Mi carry with you, man. Come. What kind of dress yuh using? Walk up, girl, 'cause mi tired. Yuh know, walk up. Hey, I see a collection yuh alone. Well, dem kind of them too, you know, to the church. Hello, ladies. Evelyn. Hello, Evelyn. Come on, now we a top fall. You know, the lady a tell mi Evelyn, we tell her back Evelyn. Evelyn, now walk away. Yes, I need to talk to you guys, you know. 'Cause it look like something is wrong in the family and I don't know what is the problem with you guys, you know. Right now, Mama, not even God can help me in my situation. But I want to invite you guys in the church. Not even church can help me. Mi da surely go. Not even church can help me. Church. She can go, yuh know. But yuh see mi, mi have too much problems. Church can't help mi mama. Yuh haffi go. Beg yuh a minute, nuh, please. Yes, sure. Yuh know that I can see that there's a little issue in the family and there's a little problem, yuh know. That there's a little favoritism and so on. But, yuh know, the Lord tell me that something is supposed to happen to one of you guys, yuh know. I don't know which one or when, but you guys need to be on the lookout and look for what is coming. Yes, man. Yeah, man, but I need you to come in the church. Mi will surely come. She haffi come in. So why yuh call her one side and a talk? Mi can't hear. All right, come, let me just tell both of you. I was telling her that the Lord show me a vision of something going to happen to one of you, but I don't know which one or when. So you guys need to be on the lookout and look for it, because something bad is about to happen. You guys need to come into the church, yuh know. I think if nothing bad fi happen, a mi it a go happen to. What is about to happen is going to be a very terrible thing. Listen to me. Mi don't know wah a gwaan now, but thank you. Yes, you're welcome. And I think you need to talk to your sister, encourage her to join the church, because it's not a bad thing. She haffi come. A talk she a talk. She haffi come. Mi can praise God from mi yard. Come, mi go down before mother reach in. How yuh a do? Sleep, weh yuh a do yah so? Yuh know how long mi deh a wait fi yuh? Weh yuh a wait fi mi for? Di likkle money. A it mi come for. Mi kinda stranded right now. Which money? Di money weh we get fi share fi yuh, yuh use fi mi part of di money. Why yuh never call mi phone and tell mi seh dem come and ask mi if mi get it back yet? No, mi nah call yuh phone because every time mi call yuh phone, yuh lock it off. When yuh see it ring, and yuh see seh mi a call and yuh catch three missed call, yuh lock off it pon di fourth call. Mi cyaan get yuh. Straight voicemail. And your response is the battery dead. I don't know why mi so lucky. Bad luck, in a matter of fact. Every time mi call yuh three time, and when mi call yuh four time, di phone lock off. Then mi don't have no money, mi nuh get it back yet, so yuh can gwaan. A dat yuh really siddung a mi yard a wait pon? Unu never inna house. Weh unu a come from? Man, yeah. Uncle send mi out pon di road. Uncle do a? Stand up right yah so, don't move. Come over yah so. All who a stand up in front a mi and tell lie. I seh, what a good thing mi neva move. Stand up over yah so. So a so unu a tell lie pon mi. But a yuh seh mi out. Seh go along and go. When mi come here, mi seh, weh unu get this? Who fa store unu go in a go thief? A thief dem thief it. Yes, dem thief it. Dem thief it. A thief dem thief it. Broke dem go broke people place. Yuh seh him a tell lie pon we. Broke dem go broke people place. Jesus Christ. Police a go come a mi yard. Weh unu get this from? Dem thief. Mommy, a uncle give it to me. Are you? Mi stop it talking now, 'cause mi sore. Broke dem go broke people shop. If nobody fi broke nobody shop, a yuh broke his shop, 'cause a yuh car dem come give we. Yuh see when mi give. So we a dress too, why word mi nuh remember word, but him seh, oh, we dress not appropriate, we dress like a girl dem over bridge. It look nice, but unu two thief, carry back. Mi nuh want no stolen goods. Oh yeah, him would get it. Him would get it from. And a unu mi get it from. A joke, mi sister. Unu nuh mek no police come on. And mi carry fi dem, but anyway, I never mi send dem out a yard though. No, mi tek back mi talk. But a nuh mi send dem out. Weh yuh a tell lie pon mi pickney dem for? Yuh ready fi neighbour dem come chat bout mi pickney dem? No, a teach mi, a teach dem a lesson. Holy, a too nice dress. Mek sure seh yuh give dem, yuh know, 'cause mi nuh want no police. But listen up, hey, don't move. 'Cause yuh tell a lie pon mi a while ago. Oh, yuh fi tell your mother seh a mi send yuh out a di yard. When dem come here, a lock unu a lock di door, yuh know. No, and a go bout unu business. Uncle, a yuh come call we. A yuh come call we out a house. Did I say Alexia or Shanice? Yes, yuh call we out a house. Mi seh sis. Come so. Yes. And him a call we. Wait deh. So, unu uncle cyaan come a him sister yard again. So di come when him come and come knock and call unu, him send unu out a yard? Dat mean unu tek a walk, him go siddung right deh so till yuh come. Here, a true dem a talk? A true. No, mi waan know if a yuh send dem out a di yard. Mi waan know wah reason yuh haffi send dem out pon di road. Dem not even have money fi buy one bag juice. Wah dem a do pon di street fi two young girl weh shoulda stay inna yard, learn fi cook, wash and clean? Dem deh pon road a walk up and down. That's like some likkle careless gyal. Yuh think seh through dem pupa dead, dat mean seh dem fi all over di place, just a walk, walk and a roam street, so likkle more see dem all trick mi likkle while seh dem thief it. Listen to mi, man. Likkle more from dis, people tan a dem yard, hear how mi two pickney dem a thief, and go tell lie pon dem all when dem nuh do it. When a yuh gi dem di two dress? So yuh feel seh mi send dem out yah? No, mi never seh yuh send dem. Anyway. Dem seh yuh send dem, so mi deh talk offa weh yuh seh and weh dem seh. Mi don't know if a yuh send dem or yuh nuh send dem. Yuh see, next time I come here and one a unu tell lie pon mi, mi go clap unu a unu face. Mi go gi unu di hand back. So a really lie? And di next time yuh tell lie pon mi, mi go go di station and tek out a summons fi yuh. Yuh see, yuh just tell lie a while ago seh wi thief dress. No, dat one deh a prank mi did a run. A joking, Nene. Dat a prank mi did, likkle prank, but unu gwaan in, mi waan talk to unu mother. Alright. Gwaan in. Bye bye. Bye bye. Hear weh mi a seh. Yuh see di pickney dem? Yuh cyaan tek dem down a yuh yard. Huh? Right now, mi cyaan manage dem. Mi cyaan tek a stress down deh so. Dem nyam out every egg weh mi have inna di tray. Every morning. Mi all too much stress off mi yard. I cyaan tek no more. Hello, every morning, mi haffi gi each one a dem three, three egg. Yeah, good. Yuh see, that's a three, three egg. So di whole tray a egg weh must 36 come in a done already. Mi rate yuh, yuh a good sis. From morning, mi nuh eat nothing. Continue gi dem three egg a day. Three, three egg. So a six egg dem a nyam every day. Mi cyaan hardly buy one tray a egg. No bread, nothing nuh lef inna di house. Now yuh come to mi fi money. Mi not even get di money yet from di girl weh mi lend. She seh mi fi wait until next week. Her father go send money from overseas fi her. So mi haffi wait. When time mi get it, mi give yuh. Alright. So yuh know weh mi a go do? A dis mi haffi tell yuh. Mi see one pastor. And di sun hot. Mi see one pastor woman pon di road. Gwaan a yuh yard now, because mi tired. Mi see one pastor woman pon di road and mi tek him number. I gwaan call her one day and set a meeting, and yuh siddung wid her. A weh yuh a go? A mi yuh a talk to? Yeah. Which pastor woman? Yuh a idiot. Yuh nuh waan learn di Lord? Wi learn Jesus Christ. Gwaan, which part a deh go? Lord have mercy, man. Poor fi mi sister. Then, Mommy, mi can ask yuh a question, please? Weh three egg dem weh yuh gi wi a daytime? Yuh chat too much. Yuh. No, but yuh a tell uncle lie, yuh know. So what? So what? Yuh don't gi wi, a one egg yuh gi wi fi share fi each other. Yuh don't gi wi no three. Mommy, wah mek yuh a tell lie, Mommy? Mi a drink wid black sugar. So hold on deh. So through a mi bredda, mi must tell him everything weh gwaan a mi yard. Yuh need fi tell him di truth. What truth? So mi gi yuh three, three egg? One egg, Mommy. One egg. So what if mi gi unu one egg and mi waan seh a 17 egg mi gi unu each? No, yuh a mek yuhself look like a good parent and yuh a not. And now mi hungry, so mi wait. Every day yuh gi one egg. Yuh think seh one egg can hold di two a wi? 15 and 16 year old. Mi haffi cook gi unu? Mi haffi look bout breakfast gi unu? Weh yuh mean mi nah provide it? So how unu survive? And mi alone yuh gi di egg. Mi yuh gi, yuh nuh did a gi she. And mi seh mi a go share it up wid her. And so? Mommy, yuh need fi feed her and yuh daughter too, Mommy. Mi feed her. When? When? Mi nuh memba dat. Cyaan tell when last. So yuh waan tell mi seh from mi have yuh from yuh small, yuh treat her bad, bad, bad. Yuh treat her bad, bad, bad. Mi nah tell nuh lie, unu lazy bad. God know. Yuh treat her bad, bad, bad. I know too, mi hungry, mi nuh think mi can wait. She nuh eat, Mommy. Suppose yuh a walk go outside now and a do something fi yuh. She drop down. Look here, mi nuh waan hear nothing from yuh. Mommy, di truth, yuh know seh yuh nuh like hear di truth. Fall inna di same trap. Mi waan ask yuh one other question. What question? What mek yuh nuh like? What mek yuh nuh like Shanice? What yuh mean mi don't like her? Mommy, it obvious seh yuh don't like her. Yuh don't like Shanice. Yuh see, yuh talk too much. Sometimes mi feel like dem switch mi inna hospital. Mi nuh belong. Yuh don't like Shanice. Yuh see tonight, yuh see fi yuh nuff self and yuh bright self, yuh nah sleep pon di bed, go pon di ground. Mi nah sleep pon di bed either. Up pon di floor, yuh can go sleep. All I care, I do not care none at all. Mi sister a sleep pon di ground, mi a sleep pon di ground wid her. Then yuh nuh gwaan. Who business? If yuh a treat di two a wi equally. Yuh a treat di two a wi left and left. See, okay. Okay, Miss Big Woman, a yuh run things inna so. Mi nuh no big woman, Mommy. Mi just want yuh fi treat mi sister good, Mommy. Mi notice seh every time unu tek unu self and go pon di road go check man, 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 man. Which man, Mommy? A uncle send mi. Unu come back, unu talk to mi certain type a way, like a unu a di mother inna dis. Mommy, a uncle send mi. Uncle send yuh? Yes, Mommy. And yuh uncle tell mi in front a unu seh him nuh send unu nowhere and yuh still deh seh him just tell lie about just a while ago. Seh wi go thief it. At least him seh a joke, Mommy? Because him seh a joke. Okay. Mommy, I nuh no fool. A uncle send mi. Flour and rice deh round deh. Mi nah know mi. So, Mommy, when last yuh cook? Mommy, when last yuh cook, Mommy? Mi want yuh cook fi mi. Unu a big girl, mi nuh suppose to cook. Mommy, mi want mother love. No, mi gi unu all a mi love till mi nuh have none. Listen wah unu go do. Go cook di likkle rice round deh or di flour, and mi nuh have no meat, use di butter. Butter done use it this morning. Put salt inna raw oil, mix up it and put it pon it and nyam it. Yuh taste good. So, Mommy, mi fi eat it too, or just she? Gwaan go nyam it if yuh waan nyam it. Mi nuh business wid yuh. Just gwaan go nyam it. I do not care. Just go nyam it. Mommy, mi want money. Nyam it if yuh waan nyam it. Mi nuh have nothing. Unu pupa dead and lef mi one wid unu a stress mi out. Gwaan pon him grave go bawl and tell him seh unu hungry, see if unu can get nothing fi nyam. Wah unu a stress mi out for? Mommy, mi waan buy something fi eat. Mi nuh have no money. Please, Mommy. Mi nuh have none. Mommy, mi tired, mi tired a dat inna di kitchen now, Mommy. Gwaan go nyam di rice. Yuh lucky yuh have sauce a rice and likkle oil, can put likkle salt in deh and nyam it, yuh come stress mi out. Leave mi alone. Mommy, mi tired a di rice and flour. Cook di rice and nyam it wid di oil and di salt. Nah eat dat. Bright. So, Mommy, yuh really nah gi mi? Wah mi seh yuh fi do? Go nyam di rice wid di oil. Yuh see when yuh cook di rice, throw likkle salt inna di raw oil and sprinkle it pon top a di rice and nyam it and see if it nuh taste good. Drink some water. Mi nuh have no sugar. Gwaan bout yuh business. Alright. Mommy. How yuh a do? Mi a play one game. Oh. How yuh just look pon mi? Yuh fit unu though. It look nice, mi like it. Thanks. And look how unu a create excitement bout di dress, and look how it look so nice and beautiful pon unu. Look good, man. Fit unu. Unu uncle know unu size though. Di two a wi fit or just she alone? It fit di two a unu, but it look better pon she. A dat yuh waan hear. Yuh see, yuh love pull out things out a mi. Mi done tell unu seh unu look nice in there. Why yuh a carry mi go round and deh come round every time, likkle girl? What is your problem? Yuh never hear when she ask mi if it look good and mi seh it look nice pon di two a unu? Yuh never hear mi seh it fit unu good and unu uncle know unu size? She seh fi true. Yuh a tip up on she. So a waan dress up inna dress as unu get yah go now? No, no. A she follow mi and put on it now. Who? A road wi a go. Unu must always wear nice dress like these. Cause unu love wear too much batty ride and deh expose unu self too much and belly skin and one heap a sitting. Unu a nuh big woman yet, yuh know. Dem deh something deh a fi bigger girl than unu. Belly skin, batty ride and dem something deh. So unu fi dress nice and walk pon di road and nuh mek no man look pon unu too hard. Cause baby not wearing. Yuh understand? Yes, Mommy. Oh, yuh nuh hear? Okay. Yuh nuh hear? I be tell yuh seh, yuh know, any one a unu carry no belly come in yah, yuh know, unu nah like it, yuh know. Not me. Oh. I so come. Wah yuh mean? This a girl a just a walk out a Mommy, place. Mi can go outside road. Did you ask me if you can go on the street, Shanice? Mommy, mi can go walk, please? She ask yuh. Mi nah ask yuh one question. Weh yuh a listen weh she a seh for? Yuh a tell mi seh yuh a go pon di road, yuh nah ask mi. Gwaan. Mommy, ask she a ask, man. Gwaan, man. Gwaan. Everything good. Gwaan. So mi can go? Mi realize seh yuh nuh have no manners, yuh know. Gwaan. Alright, later, Mommy. Mek sure seh yuh nuh stay too long out deh, yuh know. Alright. Awo. Wi. See same woman deh weh wi see di other day. Hello, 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 hello. Hi, hi. You guys look good, man. Thanks. You look very lovely. Yeah, you look very lovely, yeah. Behave yuhself, yeah? But I wonder if you guys go home and think about coming to church. No, mi nuh think bout it yet. Mi still a think. Just like how yuh did haffi think long before yuh baptize, mi a think long too. Have likkle manners. You know that I got a next vision though. Lord God, how yuh can see vision? How yuh get another vision, yeah? You know, I saw that there's something wrong, you know. You always a get bad treatment. From who? Your mother. How yuh know that? You know, you always a get, and she always a seh, mek she help you, but di mother nuh want she help you, you know. She nuh want help you, but guess what, mi a go tell you weh your mother never tell you now. Your mother and father dead when you were a baby, and you were in the back seat, and she come to the hospital and tek yuh, because what, di father have big will and so on fi di bredda and sister and tek yuh. But guess what now? Because you're not the blood child, she mistreat yuh and mek yuh do everything and treat her like di queen. Oh, and provide everything fi her. So no matter weh she do fi try fi help yuh, or no matter who di good yuh do, she a go forever cuss yuh and tell yuh fi do everything. Yuh understand? No, mi nuh understand. Go over again. I said, you don't have a mother, you don't have a father. You guys have the same father but different mother. And that is the reason why. So di woman over deh a nuh mi mother? No, it's not your mother, it's your stepmother. Your mother die. God tell yuh? Yes, God tell me. But so why God nah tell mi? Mi nuh know. 'Cause yuh never go. Mama, mi nah talk to yuh right now. Stop talking. So yuh need to come to church and let mi pray for yuh. Once I pray for yuh and yuh go home, your stepmother gon confess and tell yuh di truth. Pray fi mi right yah so. Mi can't mek it to church. Oh God Almighty Jesus, your child is before you today, God. I ask that, mighty God, when she go home, mighty God, let her stepmother confess the truth to her, mighty God. Tell her what is right, mighty God, and what is wrong, mighty God. I ask that you cover her under your blood, mighty God. I ask that the stepmother stop treat her bad, mighty God, and forgive herself for what she have done to her, mighty God, as I look to you now and tell you thanks in Jesus' name. Amen. Amen. Yes. She a go confess. Trust mi. Yuh a go come back to mi and seh, "Yes, Pastor." She confess and tell mi. So she a nuh mi sister? Mi a yuh sister, yuh know. Yuh hear weh woman seh? A yuh stepsister. Oh, yeah, mi stepsister. Yes, she a yuh stepsister. Not your sister sister. 'Cause remember, it's the same father, different mother. Mi nuh even believe seh a same father right now. Yuh don't believe mi? Holy Spirit seh mi fi tell yuh seh, gwaan home. Go home and yuh see if yuh mother nuh start even cry and confess di truth to yuh, 'cause she cyaan hold it no longer. Oh, mi fi go ask her. And yuh go see. Oh, and yuh go come back to mi. So when mi go to her, mi fi seh something to her, she just go confess? No, yuh haffi seh something to her. Let mi tell yuh. Yuh go home. Seh, "Mommy, mi waan talk to yuh now, 'cause yuh know seh mi see Pastor. And Pastor tell mi seh a nuh yuh mother, no, Mommy. Tell mi di truth, Mommy. Tell mi di truth." And she a go look pon yuh frustrated and hurt wid di pain and sit yuh down and talk to yuh and tell yuh di truth. She's not your biological mother. Don't let she fool yuh. I wonder why she always a give yuh burger. But thank you. You're welcome. But yuh a go like seh mi nuh treat yuh good. Yuh a go like seh mi nuh treat yuh good. Later, mi a go back a my yard. Up deh mi a go to her. May God cover her, oh my God. Look like dem not even give her nothing lotion fi lotion her foot. Poor thing. Yes, yes. Oh boy, how yuh a go? Every time mi come here, it's like yuh nuh have no time fi yuh yard, eh? A somewhere mi deh going and yuh just barge in, so every time yuh do dat, suppose mi never have on no clothes, 1 million time mi tell yuh, yuh still a do it. So yuh really woulda strip naked inna time like dis yah? Yuh know seh time hot, mi just bathe and it come like mi nuh bathe. A somewhere mi a go. Yuh kinda have a point, 'cause time really hot too. But let mi ask yuh again, sis. Weh yuh need? Dis smell good, yuh see. Yuh want likkle? Fi do? A lip gloss and a lipstick. Man nuh put on dem something deh. Weh yuh niece dem deh? Dem gone pon di road. Dem wear dress? Yeah. Yuh waan see how dem look good inna it? Wait, hold on, hold on, hold on. Mi know yuh stay, yuh know. A wah? A money yuh come for fi dress, a gi yuh gi dem, yuh know, memba seh a yuh niece. Mi nah no money fi gi. Trust mi, did really trust dem a shop, yuh know. Yeah, mi go in store and mi just trust dem, 'cause yuh know my niece dem a more dem match out and look good. So mi just trust it. So I a look back di money pon top a weh dem have fi mi, yuh know. Number one, mi never seh nuh go trust clothes gi mi pickney dem, 'cause dem nuh naked. Dem naked 'cause di type a clothes dem weh dem a wear, yuh call dat naked? All di something weh dem call boyfriend jeans wid dem big old hole, yuh think my pickney coulda wear dat? A triangle him, yuh see, a pure boy shorts mi put my pickney inna. Because mi nuh want no man see him pon road and seh, "Psst, sexy." Mi want when him a come down di road, dem think seh a man. Yuh understand? Number two. Never beg yuh anything fi give mi children. Mi always borrow from yuh, and yuh always a come back fi it. A dem beg mi it, yuh know. So, true yuh gi dem dress weh yuh trust, yuh come to mi fi money, so a mi fi pay fi it, a mi trust it? A who trust it? Yuh just seh a yuh trust it. And yuh carry come give dem. How mi fi pay fi something weh mi nuh trust? But a yuh pickney dem. Rules is rule, responsible is responsible. It's like when yuh go a shop go buy one drink a rum, dem seh drink responsible. It's just like when yuh go a Cash Pot shop, yuh can't buy nothing if yuh 18, but some a dem Weh yuh really come bout? Weh yuh want? Yuh look at dividends. Which dividends? Mi nuh have no money. Mi nuh have no money. Every time yuh come in, nuh have no money. Yuh nuh have no money. Hear dem a come, hear dem a come. Tap inna this. Silent. Come off a dat. Mi nuh want him go near dat right now. Yuh know wah? Mi tired a yuh. Mi tired a yuh come and ask mi fi di one likkle piece a money weh yuh lend mi. Yuh gi it back. And mek sure seh when mi gi yuh, how much money mi fi gi yuh? How much money yuh did lend mi? Well, di $255,339 and couple cent, yuh can keep di cent. But di $39, mek sure deh pon it. 200 Jamaican. $265,039 and couple cent. Yuh can keep di cent. Mi nuh have so much money fi gi yuh right now. Gi mi 100,000 right now. Mi nuh have dem type a money deh. Mi just a gi yuh a ting, and yuh hold dis. And then when, as for mi get one likkle money, mi gi yuh back. Dis a not even my money. A one lady gi mi fi keep. So mi a gi yuh one money out. Dis supposed to value 45,000. So dat mean seh yuh still a owe mi inna 200 and hot same way. Call seh practically 18,000 something or maybe 20,000 something. See dem a come yah. A nuh my money, a one lady money. Mi just a gi yuh out a it and mi haffi go gi back di lady one. Good evening. Good evening. Evelyn. Hello. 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 So, a unu mama alone, unu seh. Good evening, Popeye. Good evening, Candy. Yeah. Mi waan ask yuh one question, and right now, if Popeye hold a tick and lick mi, mi a lick yuh back. 'Cause none a unu in yah nuh my parents. Mi tell yuh dat. Mi waan know who a my mother now, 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 now. 'Cause mi a walk and woman a tap mi a tell mi seh my mother and father dead inna car accident, yuh know. So mi waan know who a my mother right now. No look pon mi. No. Judgment day come. It is today. Mi waan know who a mi parents. And when yuh hear who a yuh mama and yuh papa, weh yuh a go do? Weh yuh a go do? Get a better life. 'Cause yuh feel seh mi and my brother fraid a yuh throat and di word dem weh. Hey, hey, hey. A good not even yuh brother, a good yuh man. It just seems lie. Mi waan know who a mi parents, man. Mi tired. It come like mi deh live one world a lie. Look, girl, weh yuh just seh a while ago? Stop. Weh yuh just seh a while ago? I mean, listen to me. You're not my uncle, and she's not my mother. She ain't my sister. Unu nuh nothing to me. You're an idiot. You're a fool. You are an idiot. Sit down, let me tell you the story. Sit down. Tell mi story. Tell mi. Tell mi. She a yuh sister inna real life. Not my sister. Yeah, mi sister. Step sister. No. Step where? Step weh yuh walk pon. She a yuh sister by yuh father side. Step sister. But yuh father did too old. Yuh father dump her. Because, yeah, dump her because she name, maybe she nah do her job good. And tek up fi yuh mama. So my mother deh now. Listen, tek up yuh mama. Breed, right? Carry yuh. Yuh was like 3 month, maybe 4 month, then time when di accident happen. And yuh know why di accident happen? She catch yuh mama. And yuh and di father come out. That she kill mi mother. No. Yuh know, yuh hear weh lady seh? Him back dem up a di hotel and then run out. Jump inna di car and drive off. Vroom, whoop, meet inna accident. 'Cause a she. Yuh mother fly out through di windscreen and yuh father broke him neck and dead. Right? So she, I never know seh she abuse yuh down here. Because she was living good with yuh, but true she lose everything weh yuh father own to yuh mother relative dem. Yuh mother relative hang on pon everything. Mi waan dem now. Mi waan dem. So she hold on pon yuh. Oi. Mommy. And a sperms get yuh ashes. If mi gi yuh two out a di five yah. So I seh yuh did treat her bad too. Have manners to mi, yuh hear mi a tell yuh? So I seh yuh did treat her bad. When yuh papa and yuh mama dead and gone, and mi mek yuh deh so today. And yuh mek mi a go through all a weh mi a go through. And if a box off dat head yah. Nuh run wid mi and nuh come talk to mi bredda like yuh a nobody inna so. That's how yuh treat Shut up, clappers. Shanice, because a nuh yuh own. Come round here so to mi. If a mi, yuh keep yuh mouth shut. It come like yuh nuh know who yuh deh talk to. So all along, when di deal deh too nice and soft. Come here. Better seh mi a go run away. Now di truth come out. Come here. No, listen, listen. Yuh hear weh yuh did waan hear, nuh true? So, yuh plan fi come stand up to mi. No, mommy. Argue wid mi, 'cause mi nah argue wid yuh, mommy. Hello, likkle gyal, mi will lick up di two a unu head together. Mommy. A dat mi deh tell yuh. So, as yuh did down yah abuse him. She nah no manners. And dat deh pissing tail one deh. A true fi mi, mek mi deh tek time pet pet him, but a whole heap a time she disrespect mi, and mi nuh waan. Mommy, mi nuh disrespect yuh uncle, a just because mi tell her di truth, so she. Dem thief out di whole a mi head down every morning and nyam it. A lie, yuh hear? Lie. Di one egg she give mi, and di one egg nuh can share fi two a wi. Okay. And share it up fi two a wi. Okay, a yuh talk bout yuh give dem three egg each a morning time. Eh? I never nyam one whole a egg inna my life from mi live yah so. Much less three. I seh yuh cheat dem. Yuh believe dem? Huh? I lay di skin dem pon two foot. Yuh lay than anything else. Can yuh tell mi seh mi give him one egg? My own mother. No, yuh give she. My own mother. No, she did have to. Mi tell her at first seh, please mek dis baby do not know dat she's not your. Well, mi know now. Weh yuh plan fi do? Mi waan mi father pension. Which pension? Yuh better go a one pastor go mek dem pray fi yuh. And see if yuh mama and yuh papa. Let me tell yuh something. Right. Yet if she did get your father pension, she have to raise you until you're 18 because your mother parents. Well, yuh nah get it. Thank yuh God, 'cause mi a go run away. Yuh see, like how yuh find out seh mi is not your real biological mother, yuh need fi lef mi place, 'cause yuh act like yuh a big one. No, no, wrong. Give mi mi father money. If she walk out, yuh cannot get di money. As what di lawyer seh, di only way she can get di money, unless she did dead. But as mi can, she alive. No, no, no. Weh yuh nuh go kill yuh pickney? A slip mi tongue slip. So, no, mi a go pack mi bag and mi go run away. Fi wah? Get rid a dat. Fi wah? Listen, mi nah do dat. She love unu same way as one. No, what I love. She love mi, but she nuh love she. Alright, yuh wah? Mi a go talk to mi sister. Yuh see, yeah? As for now on, mi cut yuh off. Shanice, more come wid yuh. No, listen, unu go on inside. Go on inside. Go have a nice cold shower. Mi a talk to mi sister. And mi bag, mi a go pack. Mi too, mi too. There's something yuh need to know. Yuh see if yuh pack. So wait, no. Unu waan mi tan yah because she fi get pension money, though. Mi a wah? Just, mi a call it? Will holder. You. Mi nah squat, 'cause without mi, yuh can't get mi father money. Yes, she seh. Eh? Mi nuh want yuh father money. Your father is my husband. And a my get mi husband money, not yuh pupa, 'cause nuh mind chop yuh jacket. If mi dead, yuh can't get it. Yuh and him nuh resemble. A she a jacket. Hey, girl. Yuh and him nuh resemble. My husband don't look like yuh. Yuh see dat likkle dirty woman deh weh go keep mi husband and cause mi and mi husband fi inna problem, yuh come pon yah so now. Look here, gwaan. Listen. Gwaan. And nuh mek mi. She married to your father. So why she have to wait till mi reach 18 fi get di money? Di law. How mi a go get it? Well, yuh nah get it. Den mi a get it and give it to yuh, but yuh nah go get di whole a it. So yuh nah go get whole a it. All this time, mi never did a give it to yuh. Yuh need to tell better listen. Di law seh, when yuh 18, she a go get fi her belongings from her husband. Yuh a go get di mansion and likkle money. Wah yuh mean likkle money? Why she nuh tek di mansion and gi mi all a di money? No, because di law seh yuh a gyal pickney, but at least yuh get di mansion and di car. Mansion goodly all. Hey. Chichi goodly, no. She go get money. Yuh ungrateful. And my father too, remember dat. Ungrateful gyal. My father too. Mi husband, she didn't even deh lef nothing gi yuh. And yuh raise mi so mi get. If I tell yuh, see if yuh name so young, I woulda tell yuh which part pon di bridge yuh fi go and weh yuh fi go do, fi go get big mansion weh nice. Weh yuh talk about? Eh? Weh yuh talk about? Mansion. No, no, mention dat. Wrong yuh. Yuh wrong fi dat. Excuse me, oh, sleep. Dem nah no manners, yuh know. Dem nah no manners. Now she know treat her equal. Now she know she need fi come out and mek mi can carry di money in yah. No. Yuh cannot put her out and seh go lose it. Yuh waan lose it? Mi nah go lose nothing. Di only way. She can go a cops and mek mi get fi carry mi man dem in yah. No, if she go a cops, she lose it. Because di government go show seh. So mi nuh fi a no man sake a she. She a block mi traffic. Di government go show seh yuh nah tek care a her. She find out seh mi is not her mother, so she can gwaan now. No. Di only way we maybe can get di will if she sick and dead. Hello, mi bredda. Or dat deh pastor deh weh yuh deh tell mi bout. A one man or a one woman? A one woman. One lady. One lady. Nice spiritual lady. Only one woman weh mi see one time, dem try fi chat to mi, and mi nuh even waan chat to she. Mi nuh know weh yuh a talk about. One slim dark complexion one. One slim, one maaga woman. Yeah, yeah. Yes, one woman weh mi meet somewhere pon di road when dem talk to mi one time. But anyway, a nuh dat mi a talk bout. A she? Yuh see dat somebody deh weh yuh a talk bout, some pastor and mi fi go see, mek she go. Mi nuh waan see dat deh pastor deh. It up to yuh, yuh know. I'll check yuh back tomorrow. Mek sure. Hey, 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 memba seh mi gi yuh part a yuh money. No, no part, yuh gi mi piece a money. Yuh still inna 200 and hot, dis a just 45. And yuh owe mi $265,039 and couple cent. A hit mi seh, mi know, mi nuh lose my mind. So mi fi pay interest pon weh yuh lend mi, cause a nuh dat di amount yuh lend mi. Yuh too wicked, man. Gwaan. We see each other. No, give no. Alexia. Yeah. Come here. Yeah, come. Yes, ma'am. Here yah. Yuh did a ask mi fi go somewhere. Yes. Mi a mek yuh go. But yuh nuh haffi bruk yuh neck and come back. Alright. Just tek as much time weh yuh waan tek. Yuh nuh haffi come back right now. Why? Because mi a go deal wid something, mi nah go deh here. Weh yuh a go? Mi a go somewhere. And mi hear seh unu a carry some bwoy bwoy inna di yard when mi nuh deh here, so guess what? Mi a go lock up mi place. Mi nah go lock di door, like, shut it in case rain a fall and yuh come, yuh can come in, but yuh nuh haffi come back right now. But mi a hide di key outside. Come, but normally yuh did a tell mi seh come back. Just cool, man. Nuh worry bout it. Mi a gi yuh money. Hold dat. Dat mean seh yuh nuh suppose to beg no bwoy, no man, no grandfather, no father, nothing pon di road. Weh mi seh? Nobody, nuh beg nobody. Because yuh have money can buy something fi eat. Yes, mommy. And mi nuh waan yuh mek yuh belly lead yuh astray. Why mi nah mek mi belly lead mi? Yuh know seh mi have money. And mi notice yuh from di other day, yuh know, mi a tell yuh seh wah sweet inna di goat a go run him belly. Yuh understand? Yes, mommy. Old woman a plan fi sew callaloo, a plan fi run yuh belly. Be careful a di friend dem weh yuh keep. See money deh? Tek care a yuhself, yuh nuh haffi come back right now. Likkle more. Alright, later, mommy. Yeah. Shanice! Shanice! Yeah? Come here. Mi a go send yuh up a Miss Jackie. Fi wah? So far? Don't worry yuhself, man. By di time yuh quint, yuh reach up deh. Mommy, it's like yuh nuh see yuh sun hot. It kinda cool, yuh know. But yuh can gwaan up there, just tell her seh mi seh fi give yuh di something weh mi did leave up there di other evening when mi and her did up there a talk. Mi mek mistake and lef it up there inna one blue bag wid red pon it. Yuh hear? Nuh worry yuhself. Mi a gi yuh one money still. But before mi gi yuh dis, mi have something fi seh to yuh. Wah happen to yuh? Yuh see, everything weh happen between mi and yuh when yuh did smaller until now, I am so sorry fi treat yuh dat way, yuh hear? Mi sorry. Why yuh a seh it like mi nuh mean weh mi a seh? Mi nuh know if yuh mean it. Anyway, mi sorry bout everything weh happen. And it already happen, but if yuh deh here wid mi, mi a go try mi best fi tek care a yuh like mi own daughter. I am so sorry, and mi love yuh. Yeah, mi love yuh too. Now and then. Mi love yuh. Mi get two. Yuh go change dis? Oh. And tek $5,000 and carry back $10,000 come give mi. If mi remember. Gwaan go tell Jackie seh mi seh fi give yuh di bag wid di red pon it, weh tie wid di blue something. Alright, later. So come. yah, give God thanks now. Yuh up to deh yah, give God thanks. Rick. Yeah, dat mi call yuh fi tell yuh. She deh pon her way a come. Yeah, man. Yeah, man, everything good, man. She deh pon her way. Yuh done know wi done plan already and everything. Just sort out, and when yuh done, yuh just get back in touch wid mi and mi gi yuh rest a money. Yuh hear? Alright, cool. Shanice, how yuh a go? Mi nuh bout Jackie mommy send, but mi tired, bredda. How much things from morning. All the money I did fi buy. She seh mi go for Jackie. Wid some red bag wid type, blue bag wid type, wid the red, some. Alright, just take 1500 out time. Alright. Mi a wait pon yuh, don't go deh, yuh hear, mi nah go over left yuh. Alright. Ready. Somebody a call mi phone. How this? Hello? Well done. Yuh done di job. Yuh done di job, man. Yes. Get rid a dat. Alright. Hello? Hi. Yeah, man, meet her. Hello, hello. What yuh mean by yuh get rid, yuh get di job done? Di job is Hold on deh, hold on deh. Di job nuh do good. Yuh job spoil pon di mission. Father God send mi right yah so fi lay wait, because Father God know seh yuh a come. Mi soon call yuh back. Weh yuh gone pon, but mission nuh complete. Yuh never know mission nuh complete. A mi a come off again? Yes, yuh mi a come off, yuh deh call mi. Mi name yuh Muma White Fowl? Lady, weh yuh have wid mi? Mi a talk to yuh. Yuh nah talk to mi, but mi deh talk pon mi phone, yuh deh stop mi. Weh yuh problem? Mi seh, weh yuh just tell di person pon di phone, but, oh, job well done. Di job is not well done, yuh know. Yuh know why? Because yuh is a wicked. Wicked like yuh muma grandpa weh kill yuh pa wife. Stepmother. But guess what yuh nuh know? Di job weh yuh think done nuh done di correct way. Weh yuh mean job nuh done? Yuh just love fast up inna people business. Lady, mek mi gwaan weh mi a go. Gwaan where? You're not moving from here, so. You cannot move from here, so. Yuh cyaan move. Di blood a Jesus, yuh cyaan move. Mi seh yuh cyaan move. 'Cause di job weh yuh think seh yuh done, Lord Jesus, yuh, hey, di Holy Spirit seh mi fi tell yuh seh, Lord, yuh go bawl right yah so. Yuh go hold yuh belly bottom and yuh go scream and yuh go regret weh yuh do. Remember mi did tell yuh, if yuh think yuh bad, walk off now. Mi seh if yuh think yuh bad, out a di circle weh mi mek a while ago, walk past. Walk past and yuh see wah happen to yuh if yuh nuh collapse same place, because yuh is a wicked stepmother. Yuh is a wicked stepmother. Yuh think mi nuh know? Leave mi alone. Mommy. Leave mi. Hey, di mission is not complete, I tell yuh. Yuh send man fi kill her. Shanice. Yuh send man fi kill her. Weh yuh a do yah so? Then a who dead? Yuh own blood dead. Yuh set up man fi kill her. But it end up dat it turn di way and kill yuh own pickney. Yuh own blood and yuh step pickney still alive. Yuh is too wicked. Yuh did treat her bad all along and waan get rid a her. Remember mi did see and tell yuh seh something is coming your way. Be on the lookout. Never know a plan she a plan fi kill one a unu. Yuh kill di wrong one. So yuh really plan fi kill mi? She really a go analyze mi? She poison yuh food. She poison yuh food already, yuh know. But God send him angel dem fi move it, and it nuh work. So him call a man now and mek link wid man. Lord Jesus, she mek link wid di man seh him fi kidnap yuh and kill yuh. Alexia tek di journey and go and send mi down. Yes. So she unalive. Yes, your own daughter unalive. So you murder the wrong one. Why? You must always help, no matter if it's step by step, yuh fi help dem. But yuh deh tell mi seh mi a false. Help me. And when mi a talk to yuh and tell yuh seh come inna church, yuh seh no, mi a false prophet and mi this and mi that. Father God, mi sorry fi everything, Father God. Pastor Dennis. Right now, mi want yuh tek mi into di church. Yes, man. One more Father God, mi sorry fi everything. Now mi daughter gone. Fi baptize. Praise the Lord. When mi can come? You can come. We have service tonight, and we can baptize you tomorrow morning. All right, mi can come tonight and tomorrow morning. You see you? It's a wicked mother. Weapon that You better go down and beg God to forgive this because you wickedness what you do. Shanice. No, what you do? Mi sorry about everything. No, sorry can't help mi, yuh know. Lady, mi nah talk to yuh. A yuh walk up here pon mi daughter and kill mi daughter. Yuh is a liar and wicked witch. So where yuh go? Shanice, mi sorry. No, I talk to you. Mi sorry. Don't touch her. You're very wicked. Get away from here. Shanice, mi sorry fi everything. I say leave her. The blood of Jesus against you. I rebuke you now. Mi just get a call seh dem find Alexia, mi niece, up deh so dead. Wah gwaan deh so? Your sister did want murder mi, but a she get him murder. Let mi tell yuh, this lady here so. Weh yuh seh a while ago? Want her fi dead. Set up man fi kill she. Mi own sister. Kill him own pickney. Yes. My niece. Yes. Alexia. Yes. The 16-year-old. The 16-year-old. See di one yah weh she did a treat bad all along. And mi tell di two a dem when mi see dem inna dem nice picture, seh be on the lookout. So mi mention di word seh she dead, yuh get everything. Jesus Christ, now look how yuh mek mi lose di money now. You're a very wicked woman. You want Some money I did a look. Because you're not the blood. Better gwaan home, go beg God fi forgiveness. Why yuh do that? Man, mi a false prophet, yuh never know God send mi here. Yes. Yes, man. Go put mi up now, yuh know. Not a problem, man. I have two empty room. You can have one, man, until you get on your feet. I don't have a problem. You can just wait on me and we go home together. Sorry. You too? Yeah. Mi call you. Because mi know mi sister go a prison now. And mi nah got no help. Mi call you. God seh mi fi call you inna di church. We need more manpower. And you refuse it. You're going to church now because you're in trouble. Use the next one. Be my deacon. No, go. Mi nuh need no deacon anymore. Mi get a deacon. When mi invite yuh to church, seh, "No, well, unu a tek pass, unu a tek money at church and a buy big Benz and this and that and Tek back yuh word, mi seh. No, yuh can't tek back. Yuh have to see Father God and beg Father God fi forgive mi. Father God forgive mi, Lord. But because I'm a woman of God, I will accept you in the church, pray for you. If you even want get baptized, 'cause we're going to do baptism tomorrow morning at church, so you can come. Food after baptism? No, you still come back with the food issue. No. You can't go to school and not eat. No worry about that. I will even get you something to eat. But you have to decide whether you want to baptize or not. You understand? Niece, you alright? Unu wicked, imagine. Me? My parents dead. Listen mi. Stay with the church. Mi change mi mind. Stay with the church. I will stay with it because that's it a wicked. Come, young lady. I can bring you home with me. Come. Sister, come. Oh, you reach end. Thank you. Let's talk about, tell me what you like, comment. Mi know unu want see Candy. So, mi have a series weh mi want start off with Candy, Shanice and Kayla. Those are going to be the three main topic weh you go see right through the series dem, but mi have to figure it out, pencil it out. Mi go always need people fi each episode, but like a two to three person inna each episode. But let mi tell you this now. The giveaway now. The next video will explain how the giveaway will done, but probably we can start it now with this video here. Share it to 10 person. Each 10 person is a one ticket entry. Each three subscriber you get to is a one ticket entry. You can do it more than one time. You can make 10 person, share it to 10 person, send me a screenshot. And you can do it back over again, share it to 10 person, you get each 10 person you share it to, give you a ticket to enter. More easier, more fun. Probably going to be a laptop, probably going to be a tablet, probably going to be a supermarket shopping, probably going to be a TV. The next video will explain what the gift is going to be. But April, nuff things a give away.